Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты сӕйраг редакторты фембӕлд. Мадзал ӕрбаиу кодта медиакъабазы минӕвӕртты, паддзахадон университеты студентты, мыхуыргӕнджыты ӕмӕ ахсджиаг фӕзуат ссис профессионалон диалогӕн. Фембӕлды хайадисджытӕн арфӕ ракодта ректор ӕмӕ банысан кодта, ахуырадон ӕмӕ культурон къабазтӕ раразмӕ кӕныны хъуыддаджы ахӕм мадзӕлттӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Это такой наш первый шаг, тем более приехала Оксана Нодаровна из Северной Осетии. И я бы хотел, чтобы и наши главреды, и североосетинские как-то вот начали вот именно вот такого рода тесное сотрудничество. Это важный шаг, я думаю, что мы на правильном пути. Я хочу заверить, что мы действуем таким образом, что сегодня, если мы посмотрим, то наши медиа университетские достойно представляют не только университет, но и Южную Осетию в информационном пространстве. Фембӕлды кадджын уазӕг ссис журнал Мах дуджы редактор Хетӕгкаты Оксана, кӕцыйы ӕрхуыдтой Дзӕуджыхъӕуӕй. Уый арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мыхуырадон рауагъдӕтты хсӕн ӕмгуысткӕнынады стыр нысаниуӕг. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр абон хорз уӕд, тынг ӕхсызгон мын у абон нӕ фембӕлд. Мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ фӕдыл фембӕлд махӕн бӕрӕгбон кӕй скодта, уый та дывӕр ӕхсызгон. Журнал «Мах дуг» кӕд Цӕгаты уагъд цӕуы, уӕддӕр махӕн нӕ литературӕ у иу ирон литературӕ ӕмӕ дзы мыхуыр цӕуынц куыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар афтӕ Хуссары фысджытӕ дӕр иууылдӕр. Германы ам дӕр нын автортӕ фылдӕр сты нӕ автортӕ ӕмӕ алы ӕрмӕг дӕр махӕн у тынг ахсджиаг ардыгӕй райсын, ныммыхуырӕй кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журналкӕсӕг дӕр сӕ уарзы, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ӕмӕ ӕнӕуый гӕнӕн та уӕд куыд ис. Фембӕлды рӕстӕджы Хетӕгкаты Оксана фехъусын кодта, зӕгъгӕ, журнал «Мах дуг» дарддӕр дӕр уадзы традицион преми, кӕцыйы хайад райсын йӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнда, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕхсызгонӕй фӕнды зӕгъын ныфсимӕ. Ис нӕм преми Ерма абон сӕрмагондӕй ууыл ӕрдзурын фӕндыдис. Мах дугӕн ис йӕхи дунеон преми. Ныр ацы аз лӕвӕрд цӕудзӕни ӕртыккаг хатт. Архайын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Ӕрмӕст йӕ сӕйраг домӕнтӕй уый иу у, цӕмӕй уыцы уацмыстӕ раздӕр мыхуыргонд ма куы цӕуой. Ныридӕгӕн бадӕттӕн ис уацмыстӕ ратдзыстӕм ӕй ноябры мӕйы. Нӕ сайты ис ӕппӕт информаци дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын ам ЮОГУ-йы студенттӕ ӕнӕмӕнг райсой уым архайд. Банысангонд ма рцыд, зӕгъгӕ, нырыккон дунейы популярондӕр кӕнынц электронон информацион фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, мыхуыры рауагъдадтӕн уӕддӕр ис сӕхи кӕсджытӕ, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕмы хсӕн, банысан кодта газет «Хурзӕрин-ы сӕйраг редактор Дамбегты Иринӕ. Мах та цин кӕнӕм ууыл, нӕ газет рафысджыты нымӕц къаддӕр кӕй нӕ кӕны, уый дӕр стыр хорздзинад у мӕнмӕ гӕсгӕ. Нырыккон дуджы ӕрдӕбон ма йӕ ды дӕр загътай, электронон мыхуыры фӕрӕзтӕ ахӕм тагъд, ахӕм ӕвиппайды амыхуыр кӕнынц ӕмӕ афтӕ тагъд бахӕццӕ кӕнынц цыфӕнды информаци дӕр, дунейы цыфӕнды къуыммӕ дӕр. Ӕмӕ уыдонимӕ ерыс кӕнын кӕй бон бауыдзӕн. Ӕмӕ ерыс кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ мыхуыры фӕрӕзӕн ис йӕхи нысан дӕр ӕмӕ йӕхи ад, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Мах хистӕр фӕлтӕр стӕм, мӕнӕ нӕ фӕстӕ чи цӕуы, уыдон уӕддӕр электронон мыхуыры фӕрӕзты хъӕбултӕ сты. Ӕмӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы сӕ куы нӕ бафтауӕм ирон дзырдыл, уӕд уыдоны фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ сты, уыдон дӕр ауадздзыстӕм. Уыдон дӕр фесафдзыстӕм. Мӕ уый тӕссаг хъуыддаг у. Ирон ӕвзагыл мыхуыры фӕрӕзтӕ, фӕрӕзтыл стыр хӕс нын, хӕсӕвӕрд ныл ис. Мӕ фӕкӕсын та нӕм хъӕуы. Мӕн ӕм кӕсгӕ та хъуамӕ фӕкӕной ирон адӕм, ирон адӕймаг йӕхи чи хоны, уыдонӕй алчидӕр. Фембӕлд ахсджиаг къахдзӕф ссис профессионалон бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны, ирон журналистикӕйы размӕцыды ӕмӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн иумиаг информацион тыгъдад саразыны хъуыддаджы. Алина Елфимова, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.